Loron di'ak ba maluk sira Timor-Leste no diáspora, hamutuk fali ho ha'u Abílio Ilomini iha programa entrevista eskluziva. Maluk sira, edisaun ohin, Ajénsia Tatoli IP sei halo entrevista espesiál ho Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Señór Régio da Cruz Salu, kona-ba dezafiu no progresu servisu durante lidera RAEOA ida-ne'e. Loron di'ak, Señór Prezidente. Loron di'ak, Señór Abílio, i respeita ba família boot, dirijente sira Tatoli Timor-Leste IP. Señór Prezidente, ita hatene katak Oekusi nia estatutu la hanesan ho munisípiu sosiál. Ita bele esplika uitoan kona-ba kompeténsia ne'ebé hatuur ona iha alterasaun haat, revizaun governu númeru 7/2025, kona-ba implementasaun akizisaun iha RAEOA. Obrigadu. Iha Dekretu-Lei númeru 1/2026, alterasaun dahaat ba Estatutu RAEOA. Iha ne'ebá, iha pontu prinsipál, iha neen, iha hitu, kona-ba kompeténsias Prezidente Autoridade ne'e. Além de atribuisoens ba RAEOA ne'e tomak, barak la sees, la iha diminuisaun barak iha ne'ebá. Saida mak mai husi lei númeru 3, iha kompeténsia autoridade, liuliu Prezidente Autoridade, iha papél reprezentasaun da rejiaun. Iha lei ne'e, dekretu-lei ne'e, hatete katak só Prezidente Autoridade mak iha kompeténsia atu reprezenta RAEOA ba komunikasaun, informasaun ba parte sira ne'ebé ke tenke ser informa ba. Ou atu bele hatán ba asuntus ruma kona-ba. Segundu, kona-ba kompeténsia atu halo planeamentu. Ida seluk, kompeténsia ba jestaun rekursus umanus, jestaun ba administrasaun i finansas, i jestaun ba, tantu rekursu umanu, orden públiku, ne'e mós kompeténsia Prezidente Autoridade. Ita bele koopera, ita bele rona, advice, mas é kompeténsia ba Prezidente atu bele hatuur orden públikus. Ida-ne'e, ne'e lei mak hatete. I lisensiamentus, ne'e kompeténsia RAEOA, liuhusi Prezidente Autoridade. No mós asuntu seluk ne'ebé ke durante ne'e la'o hela. Ida-ne'e. Sin. Oinsá ho ambiente foun, hafoin Primeiru-Ministru nomeia ita-boot lidera RAEOA iha fulan Agostu. Fulan progresu servisu, setembru. Setembru. Ya. Progresu servisu saida de'it maka momentu ne'e hala'o to'o ohin loron? Obrigadu. Iha asuntus prinsipál, obrigatóriu, ne'ebé ke konsege ita ultrapasa, maka taxa ezekusaun orsamentu 2025 ninian, wainhira Akanu ami tama, ha'u simu, saida, buat barak tenke ser aselera. Ami tama ho iha 1 de setembro 2025, ho taxa ezekusaun OJE 2025, 38% de'it. Iha ne'ebá iha pagamentus lubuk ida tenke rezolve, pendentes ne'ebé ke mai husi uluk, la konsege rezolve, i depois ho nune'e to'o 2 dezembru, no fim de ano 2025, ami konsege halo, atinje 80,7% de ezekusaun orsamentu. Ita hotu akompaña dala barak iha autoridade sesante sira ezekusaun ne'e la to'o 80%. Ou sá tan 100% la akontese. Mais ou menus ne'e la'ós dehan katak ne'e progresu, ne'e obrigasaun. Tanba Estadu fó ita osan ba povu, ita ezekuta ba povu duni. Tantu ita haree nafatin kualidade no impaktu husi ne'ebá. Segundu, ha'u hanoin, saida mak akontese, ami mai ho promete ida atu halo, labele halo bairru sira nakukun. Tinan barak, ita haree ema balu goza iluminasaun, ita seluk lae. Tinan barak, konsentrasaun nakonu de'it iha Pante Makasar, maibé iha nivel sukus, áreas remotas, ne'e mós la iha. Entaun, polítika ne'ebé ke ita introdús desde tinan kotuk, maka atu, primeiru, ita hakarak ema sivismu ne'e. Ita hakarak ema barak, ema Oekusi sira ko'alia ba malu. Ko'alia ba malu, kios. Vizita malu, mak kios. Maibé tenke fasilita, kalan nakukun, loron, ita labele hasee malu, liuliu ita-nia polítika iluminasaun tenke kompleta to'o iha estradas bairru sira tenke nakukun. Agora, ami mai ho, iha setembru, ami dehan katak to'o 30, to'o 20 5 de dezembro ou dia 20 de dezembro de 2005, área urbana laran ne'e tenke ser, ne'ebé ke sei nakukun tenke ser iha naroman. Agora ita haree, mezmu iha tarde uitoan, iha to'o fim de setembro, la akontese hotu-hotu, mas agora ita haree bairru sira ne'ebé uluk nakukun ne'e agora naroman. I mós projetus pendentes, infraestruturas iha agrikultura mós akontese, ha'u bele konta, ha'u mai, prosesu barak ne'ebé ke remata ona iha prozedimentu, la konsege aprova, atu nune'e anúnsiu, ha'u mai ha'u aprova, asina tanba prosesu ne'e hotu tiha ona. Agora, sá mak ita iha tempu ida limitadu, atu ezekusaun orsamentu tenke la'o tuir programa, nusá mak ha'u tenke pending fali. Entaun, ne'e maka ha'u asina prosesu ne'ebé ke la'o ona, remata ona, i ida-ne'e mak akontese. Progresus importante, autoridade sesante rai hela dezafiu para ami bele rezolve no kompleta asesibilidade, konektividade ne'ebé ke importante ba áreas rurais. Pakote servisu emerjénsia 1, 2, 3, iha kontratu, ita hotu hatene, asiste terrenu, i neste momentu mós to'o ohin Komisaun C mai halo fiskalizasaun, iha ne'ebá estrada sira ne'ebé uluk autoridade sesante loke, bom, ita bele hatete dehan katak bom. I ami obrigasaun atu bele haree katak ne'e tenke remata. Agora, servisu tuirmai tenke ser kompleta ho plan concrete, ne'e em curso, i ita sei la'o nafatin, prosesu pagamentu mós emite, kontratu uluk balu seidauk iha kontratu, ita mós emite. Buat balu ke ita haree nesesidades, meius ba ita-nia konektividade áreas remotas tenke kontinua. Ida seluk maka ita haree sei kontinua dezafiu, mas ne'e progresivu, maka atu fó razaun, rasionalidade, halo karakterizasaun ba projetus infraestruturas bázikas ne'ebé ke uluk povu mak husu ba autoridade sesante, maibé ita tenke konsiente nafatin, tanba sá tenke verifika. Ita halo despezas tuir programas. Se programa ne'e iha aprovadu, maka despezas tenke halo. No kuandu iha situasaun emerjénsia sira ne'ebé ke nesesita duni, ita tenke fó rasionalidade, no la'o tuir prosedimentus legais ne'ebé ke iha. Ba ha'u, ha'u hanoin ko'alia kona progresu iha 5 meses até já, até agora, atu dehan katak progresu ne'e, ha'u hanoin progresu ida ne'ebé ke dehan katak legadu ne'e seidauk iha, ne'e em prosesu ida. Maibé, saida mak importante. Ho ekipa ne'ebé ke tranzitóriu, ita konsege deteta saida mak prioridade liu. Prioridade maka ne'e. Ita tenke ser lori governasaun ne'e ba kraik. Buat sira-ne'e maka ita hakarak ko'alia, no hakarak ita servisu, enkuadramentu, no buat seluk tan. Di'ak, hanesan ohin Señór Prezidente esplika katak foin simu knaar ne'e ezekusaun orsamentu 30%, maibé to'o fim de dezembro konsege atinje ona 80,7%. 7%. Entaun, ezekusaun ne'e, esforsu saida maka Señór Prezidente halo, liuliu ba asuntu saida? Ne'e infraestrutura, bens, servisus. Importante mós, iha ne'ebá, kamada forsa de traballu, sira-nia vensimentu, no mós pagamentus pendentes husi transferénsia públikus, exetu maka to'o fim de ano, tinan kotuk, kalendáriu ba ezekusaun, implementasaun merenda eskolár, tarde uitoan, tanba iha momentu ne'ebá ne'e, iha prosesu ida ke iha servisu procurement, aprovizionamentu, maka lentu uitoan, tantu ita rekoñese ne'e hanesan lisaun ida, atu nune'e bele kontinua reorganiza. Tanba ami mai, estrutura atuál ne'e mai ho objetivu reorganiza. Reorganiza fila fali RAEOA. Reorganiza servisu administrasaun públikus, no reorganiza, reorienta fali dezenvolvimentu, foku ba dezenvolvimentu ekonómikus. Dezenvolvimentu iha RAEOA ne'e, atu nune'e ita neineik bele tama ba iha zona ekonomia espesiál. Ya. Hafoin simu mandatu nu'udar prezidente autoridade ho ekipa nu'udar estrutura tranzitória iha momentu setembru. Dezafiu ruma karik iha ámbitu foun, ambiente foun? Dezafiu maka ne'e rekursu umanu. Rekursu umanu. Rekursu umanu iha kontestu kualidade organizativa, jestaun institusionál. Tanba ita hakarak haree instituisaun administrasaun públiku ne'e estruturál, funsionál, ne'e dinamizadora. Ne'ebé ke haforsa iha planeamentu. So, ema dehan katak diretiva globál de orientasaun, padrões, SOPs, atu enakte servisu sira ne'ebé ke tenke akontese iha kraik, ho programas. Dezafiu ida primeiru, ida importante segundu, maka ha'u aseita ho polítika governu, orsamentu por programa. Implementasaun de terrenu ne'e tuir programa. Ita Oekusi ne'e hanesan hetan grasas boot. Tanba ita-nia fontes finansiamentu da RAEOA ne'e iha oin rua. Ba finansiamentu ba obrigasaun primária governu, fontes kódigu 801, no FET. FET ne'e atu ita investe ba área estratéjiku sira, hanesan áreas de setór de kresimentu ekonómikus atu hatama reseitas. Reseita. Nune'e loron ida, ita mak finansia rasik ita-nia dezenvolvimentu ne'e atu halo tan buat ruma ne'e. Ida-ne'e mak ita seidauk engloba, seidauk enkaixa didi'ak iha diresaun globál. Ida-ne'e. Uluk ita iha ko'alia kona-ba master plan ba investimentu. Ita mós agora tenke kontinua kona-ba sub master plan ba áreas potensialidade sira. Nune'e bele fó indikativas, diresaun ida klaru kona-ba ita atu uza FET ne'e atu investe iha setór kresimentu ne'e, saida, oinsá, ho faze ida, faze segundu, faze tuirmai ho kompleksu, no ita bele atinje kresimentu ida ne'ebé ke importante. Ne'e seidauk akontese di'ak, ne'e dezafiu ida, hanesan karik ita dehan katak Bíblia karik ita mai ho Bíblia ona, ita tenke halo tuir, maibé ita kuandu ha'u mai, ha'u, por ezemplu, Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Rejiaun, faze 1, komesa husi 2019 até 2023, nia rezultadus ne'e oinsá, sá rekomendasaun, sá produtus, sá outcome ne'ebé ke harii ona ke ita tenke ser kontinua de'it. La akontese. La akontese. Só akontese mak investimentus infraestrutura sira ne'ebé ke faz parte poténsias kresimentu, setór kresimentu sira, hanesan aeroportu ita iha ona, agora ita kontinua halo ona feasibility study, iha tinan ida-ne'e, atu nune'e ita fó razaun. Objetivu business husi ita-nia aeroportu ne'e maka saida. Tantu turizmu. Turizmu komunitáriu. Mas saida? Ita-nia fronteira. Seidauk iha master plan sira kona-ba dezenvolvimentu área fronteirístiku. Nia objetivu ba área fronteirístiku ne'e poténsia ne'e saida. Ne'e seidauk iha. Ida-ne'e maka dezafiu ida ke institusionál, internál. Povu hein hela. Ne'e mak ha'u-nia dezafiu prinsipál. La'ós kona-ba ema seidauk hatene komputadór, ou ema, ne'e la'ós kestaun ne'e. Mas nia solusaun ne'e? Solusaun maka agora ami tenke servisu maka'as. Servisu. I ha'u bele hatete katak fulan Juñu, fulan Jullu, ita bele haree buat balu. I se apresiamentu balu kona-ba asuntu ne'e sei iha. Além disso, ita-nia Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Rejionál, foun, ba tinan 5, ba to'o 2031 ne'e nian. Sin. Sua Exelénsia, ita hanesan ohin Sua Exelénsia mensiona katak Fundu Espesiál Dezenvolvimentu. Mais ou menus, momentu foin tama, mais ou menus, FET ne'e ezekuta ba saida de'it? Saida mak akontese, FET ne'e durante ha'u mai tama ne'e iha mix la. Mix. Projetus balu ne'ebé ke loloos labele tama FET mós tama iha laran. Ida-ne'e. Ida dada bee husi bee-matan ba iha povu nia uma ne'e, ne'e prestasaun servisu obrigasaun primária administrasaun públiku ninian. Ne'e servisu ligadu ba administrasaun lokál, podér lokál ninian. Ne'e labele tama iha FET. FET ne'e mak ida-ne'e, ita hakarak investe iha telekomunikasaun. Ita hakarak investe iha, por ezemplu, real estate ruma, ou ita investe, ita hadi'a investimentu ita-nia aeroportu, ou ita-nia portu. Ne'ebé ke bele, ita bele investe iha saham. Saham. Ne'e mak FET. Ne'e buat kontribui ba ita-nia kofre Estadu. Ne'e para orsida, ita bele hanesan ne'e. Tanba hanesan ne'e, nusá mak ha'u tenke realsa, ami estrutura atuál tenke realsa, tanba hanesan ne'e. Tinan 10, depois ke FAT iha, depois RAEOA iha, maibé tinan ohin 2026 nian, 50% despezas ba RAEOA sei depende ba finansiamentu sentrál. Ne'e backstep ba RAEOA. I ha'u hanoin, ami estrutura agora, ha'u pesoalmente mai tarde. Ha'u bele ko'alia hanesan Oekusi-oan, ha'u mai tarde. Deskulpa, ha'u, ita bele rona hotu, i orsida espalla média, mas ha'u mai tarde. Entende? Sin. Ita hakat ba FAT 2026 nian, oras ne'e daudaun ke iha transferénsia públika, mas ita atinje ona 7,8%. Husi millaun 22 resin. Ya. Mas ezekuta ba saida? Ne'e maioria foin hahú, tanba sistema mós foin loke. Sin. Tantu funsionamentu administrativu la'o nafatin, maioria mai husi saláriu vensimentu, no mós iha asuntu bens servisus balu ke bele la'o. Mas ne'e la refleta ita-nia obrigasaun atu bele hanesan ne'e. Ha'u fiar katak agora ita-nia procurement mós halo hela prosesu atu bele hahú paga. I, por ezemplu, semana kotuk ami tenke aselera transferénsia públiku merenda eskolár, konsesoens eskolár sira mós asina tiha ona, ha'u asina kontratu ona ba atu fó orsamentu konsesoens eskolár sira ba kada eskola. Ita agradese ba Diretór Rejionál Edukasaun. I ha'u mós input ona ba kolega sira mai husi GRP, input ona ba sistema free balance, i ha'u-nia ezekusaun sei la'o tuir semestrál, primeiru, segundu. I agora planu aprovizionamentu, tuir lei agora, lei foun kona-ba implementasaun, ezekusaun orsamentu, ne'e la'o tuir, tenke la'o tuir. Planu aprovizionamentu tenke aprova, kompleksu, maibé ami kontinua fó rasionalidade ba ezekusaun ne'e. Iha FAT ne'e mezmu tipu, kategoria tipu hira iha RAEOA ne'e husi millaun 22? FAT ne'e atu finansia projetus reapropriadus. Reapropriadus. Tanba katak tinan kotuk la konsege, mai tau iha ne'e. Tinan ne'e projetu foun la iha, ida-ne'e. Sin. Señór Prezidente. Não, deskulpa, sira aeroportu. Ha'u bele hatete tan uitoan kona FAT, agora ezekusaun ba FAT ne'e iha nuansa ida di'ak agora. Ita labele, ita la la'o mesak, ita hakarak sentrál mós mai para ita dudu lalais atu aprova lalais. Tanba ita hakarak, nonu governu hakarak ita lalais ezekuta, implementa modelu zona ekonomia espesiál ne'e. Ida-ne'e. Señór Prezidente, nu'udar Oekusi-oan, planu saida maka estrutura introdús ba zona ekonomia dezenvolvimentu RAEOA nian? Tinan ne'e ita hahú husi, la'ós impoin, mas ita hakarak promove vida empreendedorizmu. Ita hahú harii aliserse ba zona ekonomia espesiál. Aliserse mak saida, mak povu ne'e. Povu, sosiedade komersiál Oekusi tenke ser hahú moris. Entaun, tempu badak iha fulan ne'e sei lansamentu programa boot ida ke promove partisipasaun ativu, direta, indireta, komunidade uma-kain hotu-hotu, 40% feto, 30% juventude, 30% ba instituisaun públiku no privadas, atu bele halo investimentu empreendedorizmu. Ita ko'alia dala ida tan, ha'u repete, aliserse importante ba atu Oekusi nia futuru zona ekonomia ida ne'ebé ke reziliente maka povu ne'e, povu ne'e. Ita aprende husi tinan 10, agora ita hahú. Ida-ne'e importante. I segundu, ita agora halo hela planu estratéjiku foun kona-ba tinan 5 oin mai, no planu estratéjiku foun ho prioridades foun ne'ebé ke rasionál ba OJE 2027, ne'e sei hatuur loloos. FAT ne'e, fontes de investimentu para atu kresimentu mai husi ne'ebé, ita hatuur, no papél, obrigasaun primária administrasaun públiku, podér lokál ne'e iha ne'ebé. Maibé nune'e, orientasaun ne'e, diresaun globál foun ne'e maka orientasaun ba ekonomia. Hahú husi empreendedorizmu, no ba ida makro. Ida-ne'e maka ami na'in hira iha estrutura agora, ami kada vez silénsiu, ami dala barak, ami mezmu la'o dezafiu, ami tenke rekoñese, ami tenke polis tan instituisaun sira. Ne'e prosesu ida reajustamentu. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, estrutura atuál ne'e mai iha nuansa reorganizasaun da RAEOA. Ida-ne'e. Iha dezafiu ka lae kona-ba polítika sira, ohin señór Prezidente esplika liuliu ba movimentu empreendedorizmu ba futuru? Dezafiu maka ne'e, ita parte ida, primeiru, ita tenke haree katak ita-nia mindset ne'e ba ne'ebá. Tinan barak, por ezemplu, ita labele dook, SAPIP foin resentemente taka. Wainhira kuandu projetu ne'e, programa ne'e la'o, ema barak sente benefísiu, simu bibi, simu tratór, simu ida-ne'e. Maibé depois iha ne'ebé? Nah, mindset ne'e tenke muda. Tanba ne'e, ho programa foun ne'e, ita la naran simu proposta husi grupu barbarak, ida-ne'e, depois kuandu apoiu ne'e tama, formasaun la tuir, depois kuandu apoiu ne'e tama ona, maka ema ida de'it maka hela, ema barak la iha. Entaun ita tenke liuhusi kooperativas, pré-kooperativas. Nusá mak ida-ne'e, tanba Oekusi ne'e, em termos de organizasaun sosiál kapitál, pré no kooperativas ne'e, númeru 1 iha Timor-Leste. Númeru pré-kooperativas ou kooperativas iha Oekusi ne'e barak liu iha Timor-Leste. La, deskulpa, mas munisípiu seluk imi la barak hanesan Oekusi ne'e. Ne'e baze ida ke importante ba movimentu empreendedorizmu. Ida-ne'e. Dezafiu segundu maka instituisaun estruturál. Fó ami períodu tranzitóriu ho kriasaun ba diresaun sira ne'ebé ke presiza haree kona-ba nia enkuadramentus. Polítika públika setór ida ne'ebá. Planu estratéjia, planu diretivas setór iha kada ne'e. Ha'u bele hatete katak iha Oekusi desi uluk kedas saúde mak di'ak. Saúde ne'e, husi ministériu to'o iha kraik ne'e, sira ne'e well set, well organized institusionalmente. Agora, dezafiu kona-ba rekursu umanu ne'e buat ketak ida. Mas kona-ba orientasaun globál, kona-ba servisu setór saúde, ne'e husi sentrál to'o ne'e, to'o iha kraik ne'e kapás tebes. Ha'u iha ne'e, ha'u la duvida kona saúde. Mezmu iha ne'ebá iha tentativas uitoan kona-ba servisus, organizasaun rekursus umanus, forsa traballu, ne'e buat ketak ida. Maibé sira-nia arah kebijakan pembangunan be saúde ne'e, setór saúde ne'e kapás. Obrigadu ba Ministériu da Saúde, husi uluk kedas to'o agora, kapás tebes. Ya. Nu'udar Oekusi-oan no intelektuál Oekusi-oan ida, ita-nia preferénsia ba dezenvolvimentu Oekusi ne'e oinsá, hanesan ne'ebé? Ha'u, inísiu de kriasaun de RAEOA, ha'u iha ne'e tiha ona hamutuk ho kolega sira seluk. Ha'u-nia preferénsia, no ha'u tenke hatete ba ha'u-nia maluk Oekusi-oan sira. Se ita la dezenvolve zona ekonomia, ema mai Oekusi ne'e atu mai halo saida? Bisnis sira, ema ne'ebé ke iha osan. Ema matenek ne'e só mai atu halo peskiza de'it. Ita lakohi Oekusi sai turista de peskiza. Sai turizmu de peskiza de'it. Deskobre, deskobre, promove ita. Lae, ita tenke ser hakat ba kria Oekusi ne'e zona ekonomia. Tanba ne'e mak ita ho koordenadór, no ita iha estrutura ne'e ita define saida mak zona ekonomia espesiál Oekusi. Zona ekonomia espesiál Oekusi ne'e zona ida, zona ekonomia ida ke konstituídu husi sub-zonas poténsias ba ekonomia espesiál. Pasa be ne'e, nia zona poténsia ekonomia espesiál tanba nia topografikamente lokalizadu iha zona ida, área ida ke iha metru altitude ne'e 910 e tal até 1000. Ne'e poténsia malirin, hanesan maluk sira iha Ramelau, Rabelau, Maubisse. Ne'e poténsia tebetebes, ne'e subzona poténsia ekonomia ida. Ida seluk maka zona tasi-ibun, zona fronteira. Ne'e mak subzona ekonomia espesiál. I ita-nia lalika dook. Ita-nia rawa-rawa iha Oebau ne'e, ne'e mós poténsia ba zona ekonomia espesiál. Ke ita kuandu dezenvolve ho ita-nia vizaun, ita-nia be inovasaun di'ak ida, ita-nia, saida, kapasidade atu bele interpreta no komprende ne'e, ita bele kria reseitas di'ak ida ba iha ne'ebá. I uluk lideransa atuál, anteriór sira atu bele aterru tiha lagoa ne'e, ne'e la loos ida. Ne'e la loos. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, i poténsia maka ne'e. I orientasaun ba ita atu sai di'ak, Oekusi atu atraidu, kontribui ba ekonomia, no bele autosufisiénsia rejionál, maka promove, dezenvolve zonas poténsia ekonomia, haree nia poténsias setór de kresimentu, poténsias estratéjikus, bele dezenvolve nu'udar poténsia ekonomia ba ita-nia rai. Se lae ita ho ita, administrasaun sentrál ou lokál, Oekusi mak vizita malu. Nia mai per diem, selu ba iha otél, ou nia mai mak vizita ne'e na'i-ulun sira mai, ita to'o ba iha uma Casa de Funções, la selu, osan la sirkula. Tempu badak, Casa de Funções la'ós ona atu to'o ba grátis. Ne'e ezekuta ba, entrega ba swasta, outsourcing, para atu nune'e bele promove nia para sai fatin ida ne'ebé ke bele hatama reseitas. Ne'e poténsia, ne'e. Ita-nia vista kapás, ita-nia foho sira-ne'e, ita kuandu hamriik iha foho Tutu, ne'e foho Suba, ita la haree foho ida iha ne'ebá laut lepas, ne'e bonitu, bonita. Sin, señór Prezidente, oras ne'e daudaun mós estrutura tranzitória ne'e mós hahú elabora ona planu estratéjiku dezenvolvimentu reál ba tinan 5 oin mai. Ya. Mais ou menus, Prezidente, define pilár hira maka iha planu estratéjiku ida-ne'e ba tinan 5? Pilár sosiál, ekonómiku, governasaun, no infraestrutura. Tanba ita tenke investe infraestrutura estratéjikus. Akontese ona ita-nia aeroportu ne'e infraestrutura estratéjikus. Ita tenke investe ba infraestrutura iha portus. Portu ne'ebé ke bele sai hub. Portu Oekusi bele sai hub ba merkadu beyond Oekusi. Ita-nia aeroportu, ohin ha'u hatete, objetivu ba dezenvolve aeroportu Oekusi ba saida. Tantu ita konkorda, maluk sira dezafia Oekusi sira dehan, turista hira mak sei mai loroloron. Ha'u hanesan prezidente autoridade, Oekusi oan, ha'u la haree asuntu ida-ne'e de'it. Ha'u hakarak haree husi, tanba saida maka Aero Dili, por ezemplu, ne'e? Sin, sin. Hakarak uza aeroportu Oekusi ba nia nesesidade business. La'ós Oekusi ne'e presiza de'it. Ita labele konfunde entre ohin loron autoridade subsidia Aero Dili, tanba ita hakarak haree ita-nia nesesidade. Lae, ita-nia dezenvolvimentu aeroportu Oekusi nia hanesan infraestrutura estratéjiku ekonómikus, mós atu bele fasilita nesesidade Aero Dili ou kompañia aéreu sira seluk haree Oekusi poténsias ba sira-nia beyond market of Timor-Leste. Ne'e maka objetivu mehi ba investimentu pilár infraestrutura. I pilár governasaun, ida maka presiza halo governasaun ida ne'ebé ke ki'ik, maibé área ekonomia ne'e boot. Pilár kona-ba sosiál, ita haree filozofia kona-ba hamosu pilár sosiál ne'e, tanba sosiál ne'e ligadu ba sivilizasaun, sivismu. Sosiál ne'e ligadu kona-ba polítika sosiál ne'ebé ke haforsa sivilizasaun, haforsa identidade, haforsa mós integridade nasionál, unidade nasionál, no karakter no identidade rejionál, ba karakter no identidade nasionál. Buat sira hanesan obrigasaun primária ida atu haree ferik-katuas sira, ne'e faz parte ita-nia obrigasaun kona-ba asegura unidade, asegura obrigasaun primária, asegura mós identidade no nesesidade atu bele garante sivilizasaun ida ne'ebé ke dinámiku, sivilizasaun ida ne'ebé ke dignu nu'udar identidade no karakter nasionál Timor-Leste nian. Señór Prezidente, ita-nia konseitu atu introdús iha planu estratéjiku dezenvolvimentu nian, ne'e oinsá, di'ak ba futuru tinan 5 oin mai ne'e? Tinan 5 oin mai, sentru de kresimentu sira Oekusi tenke ser dezenvolve ona. Oekusi tenke ser sai benchmark ida, benchmark ida ne'ebé ke importante ba munisípiu sira seluk. Ha'u lakohi uza liafuan modelu ba munisípiu seluk, mas ha'u hakarak uza liafuan benchmark. Benchmark. Ha'u fó ezemplu de'it, otél Oe-Upu ne'e uluk ita harii ne'e, atu uza hanesan otél ida ba benchmark. Benchmark. Em termos de qualidade, estandarte ba rai ne'e, em termos de jestaun, no em termos de preço de negósiu, merkadu negósiu Oekusi ninian. Atu nune'e bele atrai ema mai. Halo Oekusi uma razaun ida ba ema atu mai. Benchmarking, maka ne'e de'it. No nia mai nia bele esplora, deskobre buat ruma. Tanba hanesan ne'e ekonomia ita-nian ki'ik, poder de kompra Oekusi la iha. Maibé ita tenke hanoin beyond market, beyond Oekusi. Oekusi uma ida tranzitóriu ida, tranzisaun ida, tránzitu ida ba beyond market of Timor-Leste. Ida-ne'e. Señór Prezidente, oras ne'e daudaun mós informasaun ne'ebé sirkula iha públiku, liga ho mandatu autoridade tranzitória nian. Ita hatene katak mandatu estrutura tranzitória sei termina iha 31 de março 2026 ne'e. Mas se karik governu fó fiar nafatin ba ita-boot lidera RAEOA ba oin, ita-boot prontu ka oinsá? Ha'u mai iha ne'e atu kaderiza líder sira sai líder ukun Oekusi. Atu kontinua mehi boot ne'e. Ha'u sempre dezafia ami-nia ekipa, se lideransa nasionál Timor-Leste kontinua la haluha Oekusi, no kontinua tau Oekusi iha ajenda, tanba saida mak ita ta'uk atu simu reajustamentu? Ha'u primeiru úniku PA Oekusi, PA RAEOA ne'ebé ke deklara iha públiku kona-ba lideransa rotasionál. Tanba ha'u-nia knaar ne'e atu kria oportunidade ba zonas ekonómikas. Kria oportunidade atu sai líder. Ita-boot sira hanoin líder ne'e mak PA. PA la'ós líder úniku ba Oekusi, ba zona ida-ne'e. PA ne'e hanesan reprezentante de Estadu tomak iha rai enklave ida-ne'e. PA loron ida labele iha kompeténsia tun kódigas dada A, dada B iha ne'ebá ba uma ne'e uma. Ne'e podér lokál munisípiu, xefe suku sira, ho sira-nia administradór de postu. Maibé ita rai enklave. Formalidade hanesan PA ne'e sei akontese nafatin, maibé knaar hanesan líder ne'e tenke ser kontinua reprezenta, no lidera, no halo jestaun ba enklave Repúblika Demokrátika Timor-Leste ser uma modelu no legadu Timor-Leste dala ida tan. Beibeik. Signifika hafoin mandatu ne'e termina, ita hakarak ne'e rotasionál. Sin, la iha problema. Se deside dehan katak ne'e, la iha problema. Maibé ita bele halo fali buat seluk. Mas se karik governu fó fiar nafatin ba ita-boot? Fiar nafatin, ha'u kontinua rai hela buat ruma, atu nune'e dudu, mobiliza, movimenta. I movimentu ekonomia empreendedorizmu sei sai alvu, atu nune'e ita hakilar malu, mas tenke la'o. Sin. Señór Prezidente, mós ita bele informa ba públiku, tanba oras ne'e mós funsionáriu sira barak tanda tanya la balu dehan atu termina kontratu, i bele esplika uitoan kona-ba. Se ita pasiénsia, ita sei rona, no ita sei sala, tanba ita ko'alia sala ona. Governu nunka hakarak hanoin atu soe ema ba lixu. Ohin loron ita esforsu para atu nune'e funsionáriu públiku sira iha Oekusi kuandu depois idade reformadu, sira labele fila ba komunidade hanesan lixu. Labele. Ya, a não ser sira ferik katuas la'o labele, ne'e buat ketak ida. Maibé tenke iha knaar. Tanba ne'e mak momentu ha'u iha sesaun ida fó, hanesan, fó agradese ba reformadu sira, ha'u tanis. Ha'u dehan ha'u-nia tempu ho ita-boot sira seidauk hotu. Tantu ne'e tuir lei. I saida mak akontese? Deskulpa, ha'u la'o tiha, ha'u haluha tiha perguntas ne'e. Sin. Bele repete? Oras ne'e daudaun funsionáriu sira, sin, deskulpa. Balu simu ona karta. Ha'u hanoin tempu sei to'o mai ha'u atu deklara no hatudu desizaun ida-ne'e saida. Desizaun ida-ne'e reprezenta dezafiu ne'ebé ke governu husi Maun Boot Xanana to'o ita, to'o iha governu sentrál, dezafiu Oekusi. Dezafiu Oekusi oan. Imi hakarak ukun imi-nia rai, imi bele alternativa, opsaun sira ne'ebé ami fó ka lae. Imi bele alternativa modelu governasaun ida ne'ebé ke ulun boot, kabun boot, ain ki'ik. Ne'e dezafiu ba Oekusi oan, labele haree PA hasai. Ha'u ohin bá aeroportu, ema hotu-hotu iha aeroportu ne'ebá ne'e oin saida hotu, triste hotu. Triste, tanba notifikasaun. Derrepente, señora Prezidente Komisaun C dehan katak, imi simu surat-sinta, ha'u responde katak lae, iha ne'e la simu surat-sinta. Aeroportu ita la book. Nah, de facto, poténsias balu ke tenke uza atu bá halo buat seluk. La'ós tuur-tuur de'it, admisaun barak tebetebes. Tanba ha'u iha foun ne'e, Iha, ita sei rona, ita sei akompaña, ida ita haree. Ha'u fó orientasaun ona ba Diresaun Rejionál Edukasaun, deskulpa, Juventude, ha'u dehan hanesan ne'e. Husi diretór, tun ba xefe departamentu, tenke ser iha kada departamentu ema lima de'it. Másimu. Ba iha faze ita-nia ukun ne'e. Labele departamentu ida ema 1000 iha ne'ebá. La iha rasionalidade. Ita na'in hira, ami na'in hira iha estrutura agora, tenke uza osan uitoan, lori osan barak tama mai ne'e. Terpuji la Oekusi kuandu ita dehan osan ki'ik hatama osan. Ne'e mak loos. Uluk ita sei lembra, ne'e ita, ha'u-nia mensajen ba Oekusi oan sira. Ita-nia maun-alin ida naran Mateus Teme. Mateus Teme. Ema pasa be. Nia hasai analogi ida, sarkazmu ida. Nia dehan lori te'ik loi-anat, koek loi-naek. Agora governasaun ida-ne'e tenke lori osan ki'ik, koek loi-naek. Ne'e mak saida? Tanba poténsia iha, zona ekonomia atu saida, FET iha. FET iha. FET iha atu lori investe ba reseitas, hatama reseitas. Lori osan ki'ik atu dada osan boot. Ne'e tenke sai orgullu no sai dezafiu ba estrutura ida-ne'e no sé mak ukun Oekusi. I ha'u husu, PA Oekusi oan sira, PA sira RAEOA, no estrutura RAEOA tenke fó ba Oekusi oan. Ami mak hatene ami-nia rai ne'e, ami mak bele ko'alia ho ami-nia família sira. Ha'u ne'ebé matlomes. Imi labele mai matlomes ho ami-nia ema sira ba atu muda modelu Oekusi. Deskulpa, ne'e, ha'u la'ós dehan imi ne'e la signifika rejionalizmu ka ita saida. Mas tempu to'o ona, maun boot Xanana dehan katak dezafiu Oekusi oan, ukun imi-nia rai, haree imi-nia rai, jere imi-nia rai, halo imi-nia rai fatin poténsia, fatin oportunidade ba autosufisiénsia. Fó tempu ba Oekusi oan, fó tempu ba Oekusi oan atu bele halo promosaun ba lideransa. Fó ami tempu para atu ko'alia ba malu, makisot ba malu, ko'alia ba malu, i ami husu, ha'u hanesan PA, hakarak apela ba Oekusi ho kamada Oekusi oan sira hotu-hotu, rai tiha lai partidu, hamosu maka grupu debate intelektuál, perspetiva, persepsaun komún, kona-ba modelu subzonas poténsia ekonómika espesiál. Ida-ne'e mak ita bele koloka ita-nia ema ba halo servisu, hetan servisu dignu, permanente, la'ós mai iha administrasaun públiku, simu dolar 200 ho balu, mudansa estrutura mak akontese karik, sai fali, sai be dezempregadu iha ne'ebá. Ne'e la'ós orang, ne'e la'ós ema, ne'e ita la hatene ita-nia poténsia. Obrigadu. Hanesan ohin señór Prezidente deklara ona katak balu simu notifikasaun liuliu hanesan rekomendasaun ba parte desportu nian. Mais ou menus, diresaun ne'ebé mak vitál atu kontinua mantein tanba ne'e servisu nesesáriu ba ida-ne'e. Saúde, edukasaun. Mezmu nune'e, tinan oin, ha'u sei tun ba edukasaun, ha'u haree, guru ida ne'ebé mak mai mama iha eskola. Guru ida ne'ebé mak mai la hanorin labarik sira atu hatene portugés. Semana oin ha'u tun despaxu ida, ha'u bolu ba mestre portugés sira ba hanorin membru autoridade ba portugés. Ba tama eskola haree sé mak portugés la di'ak, labarik sira iha uma tenke ko'alia portugés. Tanba fulan lima nia laran, ha'u ba vizita ho membru governu sira mai. Ita husu labarik balu ba portugés la hatene. Ko'alia portugés la hatene. Tetun tenke loos. Eskola sira tenke ser ai-funan. Ha'u deklara tinan kotuk, eskola nia perímetru tenke kuda ai-funan. Ha'u sei tun, ha'u ba avaliasaun. Agora ita mantein, tanba ita profesór sira tenke ser mantein iha eskola, sira labarik sira la iha edukadora, maibé ha'u sei ba halo avaliasaun. Sé maka sai modelu pioneira, pioneiru ba povu ida nia leet, hanorin nia ema, nia oan atu sai kase, sai líder. Ida-ne'e. Ne'ebé ha'u dezafia maun-alin sira, inklui mós saúde mantein, mas ha'u sei tun avalia, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão dehan hanesan ne'e, vizita família ba periodikamente regulár. Ha'u sei hakarak haree, diretora rejionál da saúde, relatóriu mai, lori ha'u ba haree, pesoál saúde iha kecamatan sira, ka sentru saúde sira, ka postu saúde, dala hira ba vizita família, atu identifika kauza de problema saúde bázika ne'e saida. Ha'u hakarak haree. Ulas ne'e problema saúde ne'ebé ke fenomenál ne'e saida? Família ida-ne'e, família tua abi, família tua kolo, sira-nia problema ne'e saida kona-ba saúde. Saúde família, saúde preventiva, tenke ser aplika. Ne'e avaliasaun ba sira. Agora mantein, mas ha'u hakarak dezafia. Seluk hanesan EDTL, aeroportu, no tantu. Karik inklui mós alfándega ka oinsá? Alfándega nafatin, tanba ita-nia fronteira nakloke. Agora nasionál atu bele mós, tantu nasionál ita konkorda malu, integra ona sistema alfándega ba ASYCUDA, sistema ASYCUDA World, ne'e di'ak, labele ona manuál. I ha'u husu mós atu ita komprende, tanba wainhira kuandu integra, mosu linguajen oioin dehan katak, epá, hotu-hotu lori ba nasionál, ha'u dehan lae. Sistema ida, reseitas tama husi RAEOA, sei aposta iha ne'ebá duni. Ne'e, tanba reseitas ne'e ida de'it, osan ba Estadu. Maibé, orsida refleta iha ita-nia reseitas ne'e. I tantu ohin ha'u temi aeroportu, i ha'u lakohi ko'alia barak, tanba orsida dehan katak ha'u hanesan sandiwara de'it. Mas ha'u hakarak halo radikalizmu de empreendedorizmu. Kada PA iha nia jestu de polítika públiku, ha'u-nia parte, ha'u-nia tempu, ha'u hakarak radikaliza movimentu ekonómiku empreendedorizmu. Atu nune'e kria landasan, kria aliserse forte ba futuru zona ekonomia espesiál Oekusi. Ha'u hakarak subzonas ekonomia potensiál ba pasa be hanesan agrowisata. Ne'e tenke ser iha movimentu radikál ba empreendedorizmu. Subzonas potensiais ba fronteira tenke ser movimentu radikál ba empreendedorizmu. Ne'ebé, o movimento de radikál ba empreendedorizmu. Radikaliza movimentu ida-ne'e. Sé mak lakohi la radikál, nia la bele faz parte ha'u-nia tempu. Ida-ne'e. Karik razaun ida ohin ne'e atu fó karta notifikasaun ne'e tanba ne'e orientasaun husi Komisaun Funsaun Públika ou? Lae. Ne'e mai husi primeiru minuta ida iha dia 1 de setembro, Na'i Primeiru-Ministru, ente tutelár, hatete ami para sesa. Sesa. Maibé ha'u sala, iha média ne'e ha'u dehan ha'u sala ba Na'i Primeiru-Ministru, tanba ha'u mai ha'u seidauk bele ezekuta, tanba ha'u tenke koñese ema lai. Koñese ema lai. Não me digas hanesan PA sira sesante. Ha'u la temi Avó Rogério, tanba Avó Rogério mai nia la hasai ema, lalais. PA sesante sira mai oin aban ema barak sai. Ha'u lae, ha'u sei hein loron lima, mak hasai karta sesa. Sesa. Akompaña. Depois ha'u sei presiza tan fulan haat atu rekoñese. Ha'u rekoñese. Mas ha'u la rekoñese ema. Ha'u la buka ema sé mak sala, sé mak lae. Ha'u mai ha'u la koñese sé mak partidu A, partidu B. Ha'u la koñese. Ha'u mós nunka rekruta ema atu bele mai barbarak to'o sa'e to'o ne'e. Ha'u-nia diretór sira, ha'u dehan imi mak koñese ema, fó mai ba ha'u tanba ne'e razaun, imi presiza servisu, ha'u halo. Ha'u rekoñese instituisaun ne'ebé mak tenke ser iha. Instituisaun ida ne'ebé iha GPA mak tenke monta. Atu nune'e nia bele atende ba konseitu globál, diresaun globál funu ha'u temi ne'e. Ne'e mak ha'u halo. I ha'u hanoin ha'u la sala. I ha'u prontu simu kastigu. Ida-ne'e. I agora ha'u komprende. I ha'u tenke halo reajustamentu. Reajustamentu. Atu ohin ha'u dehan kumpre. I segundu, tanba tenke ser iha estrutura definitivu. Estrutura definitivu. Karta mai husi enkarregadu, delegadu, ente tutelár nian, iha tuir lei, dekretu-lei, Ministru da Administrasaun Estatál, Sua Exelénsia, i ida-ne'e kompleta ona obrigasaun para atu nune'e hakotu faze tranzitóriu, no tama ba iha faze definitivu. Definitivu. Ha'u hakarak ohin komplementa pergunta sira. Karik iha mudansa, sei akontese duni. Sei akontese. Iha estrutura definitivu, ami balu na'in hira dala ruma tenke muda. Tenke muda. Ne'e tenke ser. Tenke muda. Inklui ha'u. Laiha problema. Tenke muda, tanba, primeiru, ha'u koñese ona, fulan lima ha'u koñese. Ha'u hatene nesesidade. I ha'u hatene saida mak diresaun globál fó ne'e tenke ser la'o. Tenke iha mudansa. Dala ruma ami na'in hira diretór balu sei la kontinua. Mas bá fali buat seluk. Tanba sira funsionáriu públiku de'it. Sira la'ós hanesan ha'u permai husi liur, be kuandu mandatu hotu, sai fali ba penganggur iha fatin seluk ka, lakohi Oekusi ona bá buka servisu fatin seluk. Lae, ne'e laiha problema. Di'ak, señór Prezidente, tanba kestaun tempu, uza minutu rua hato'o hela ita-nia mensajen ba públiku, liuliu ba dezenvolvimentu reál, hanesan rejiaun espesiál ida iha Timor-Leste. Ba ha'u-nia maun-alin sira, família boot Oekusi, ha'u hakarak esklarese dia 27 ne'e lansamentu ofisiál ba Movimentu Empreendedorizmu Oekusi. Ita-nia rai Oekusi, ita tenke ser halo buat ida nune'e bele atrai poténsias ekonómiku merkadu hamutuk ho ita. Ita-nia rai Oekusi hale'u husi poténsias boot ne'ebé ke dinámika loroloron. Ne'e labele, ne'e indiskutivel. Ita mak tenke ser organiza, ita tenke movimenta. Ha'u husu segundu ba matenek Oekusi oan sira, hakarak tempu atu organiza asaun ekonómikus. Ita-nia oan sira boot ba daudaun, sira-nia vida sei la hanesan ita. Povu sira ne'ebé ke ita-nia inan-aman sira, ita mai husi ema foho, mai husi ema pertanian sira. Nia oan sira ohin loron eskola di'ak. Sira sei la sai hanesan ne'ebá. Sira sei sai mós petani karik, mas petani modernu. Tanba ida-ne'e ita tenke ser radikaliza movimentu empreendedorizmu. Segundu, husu ba setór privadu sira, hanoin daudaun atu bele investe. Husu ba SSI, hamosu programa ida ne'ebé ke investimentu ne'e, ema dehan katak investimentu ida movimentada. Konseitu sira bele mai, pois antes mai ita ko'alia hatudu uluk iha servisus laboratórius. Nune'e ita hatene katak pros and cons maka ne'e, ita-nia modelu alternativa maka ne'e duni. Ida-ne'e maka importante ba iha ne'e. I dia 27 iha lansamentu, ha'u mós asina MOU ho DIT atu nune'e bele organiza eventus turístikus Oekusi ninian. Ita iha poténsia turístiku relijioza, turístika kultura, barbarak, turizmu desportivu, turizmu konvensionál ou konvensoens, no turizmu barbarak ita bele halo. Sira sei mai organiza, DIT sei ajuda ita, hamutuk ho entidade sira seluk. I ha'u mós sei asina MOU ho Sentru Formasaun Bansone, orden maka ne'e, formasaun vokasionál tenke ser integradu. Integradu. I ha'u dezafia Bansone atu hatudu benchmark. Bansone, sentru formasaun, sira sei loke, sira-nia estudantes empreendedorizmu, hotelaria, ospitalidade, sei estabelese kafetaria ida ke modernu iha Oesilo. Sei estabelese kafetaria ida modernu iha Sakato. Sei estabelese kafetaria ida iha Portu. Ita hakarak fatin públiku sira, povu Oekusi oan sira, juventude sira, estudante universitáriu sira, gasta tempu ba atu haree ba iha ne'ebá aprende. Buat barak sei mai para atu ajuda ema aprende. Ida-ne'e. Tanba ne'e maka husu unidade iha asaun. Unidade iha movimentu ida empreendedorizmu. Labele unidade ida grupuizmu. Tantu ha'u dezafiu ha'u-nia an atu haree katak ha'u ko'alia hanesan ne'e tenke akontese iha terrenu. Maibé ne'e ita hotu nia persepsaun hamutuk, se bele karik ita fó tempu, fó konsiénsia liu ba ekonomia Oekusi, boot liu duké persentajen ba buat seluk. Momentum ne'e la mai dala rua. Oportunidade la mai dala rua. Maibé momentu ida ita bele kria atu nune'e oportunidade ne'e bele sai ampla. Nusá mak ita labele kria momentum ne'e? Mai ita hamutuk kria momentum ida-ne'e. Obrigadu, señór Prezidente, nia disponibilidade ne'ebé preenxe ona ami-nia programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Obrigadu ba Tatoli IP, família boot Tatoli, no governu Timor-Leste tomak. Di'ak, maluk haree-na'in sira iha Timor-Leste no diáspora. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin ninin mak ne'e, no rohan mak ne'e. Ha'u Abílio Elenini, ho ekipa produsaun hato'o obrigadu wa'in i loron di'ak ba ita hotu. Kontratu setór privadu, kontratu NGO.